Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan kami dari tim Alam Kadap. Ini tim Alam Kadap jalan-jalan katanya di sini. Iya. Got, got lah. Nih, got nih di daerah Kabupaten Banjar. Kenapa kalau got tuh, sanak ulun? Got ini baharinya nih, nang ngaran got ini kan apa jar urang, karukan. Oh, nggih, karukan sungai diangkat. Nggih. Nah, karukan sungai diangkat diulah jalan. Ini ngaran got nih. Itu got namanya. Oh, iya. Dulu belum sidin bekesah, dulu perkenalkan nama sidin dulu. Oh, inggih, bujur. Ngaran ulun Isar aja nah. Oh, Isar. Isar aja di sini. Nama pian, Bang? Alpi. Alpi. Nah. Nah, ini. Ini dingsanak berdua nih, pian dasar pribumi sini lah. Asli, asli. Asli. Oh, inggih. Kami bekesahan kenapa sampai kami jalan-jalan ada hawa-hawanya yang begitu orang kampung bilanya lewat sini atau orang maunjun pasti ada yang terjadi, terjadinya kan itu kayak apa biasanya? Keanehan, keanehan apa tuh, Mang, model di sini yang fokusnya lah, Mang? Iya. Kalau biasanya, Iya. amun urang hanyar di sini, lain urang asli, urang Lain sini. Penduduk asli, nggih, nggih, nggih. Penduduk asli biasanya batatamuan. Nah, batatamuan, baik itu barupa binian di sini, Nggih. atau nang lain-lain, nang kasat mata, nang, nggih, kada kawa dilihat tadi. Oh, ya, makhluk astral. Nah, makhluk itulah. Astral. Oh, iya. Jadi makhluk astral ini bisa berupa manusia. Oh. Inggih, inggih. Bisa berupa suara. Oh, ya, ya, ya. Bisa berupa binatang. Di sini rancak. Inggih. Nah, daerah di sini memang dikatakan di sini baharinya tuh tempat penampungan mayat. Oh. Oh, tuh waktu zaman apa tuh? Zaman bahari, zaman gerombolan. Oh. Menurut padatuan-padatuan di sini. Oh, inggih, inggih. Bujur ai, istilahnya kalau ulun tadi lihat, Bang ai, Inggih, inggih. banyak yang lewat-lewat tadi. Pas waktu ulun sedikit berassalamualaikum, hawa itu hanya muncul. Nah, ini badan ulun sudah Naikan dah. Naikan lagi nih. Karena kita merasakan, ulun sudah merasakan. Karena jar beliau tadi tempatnya para, apa namanya, gerombolan kah? Gerombolan bahari. Nah, gerombolan yang Pembukahan, ya, ke sini. Ada yang ini bujur pang nih. Hawa-hawanya gin beda. Yuk, kayak orang kampung sini kalau nya maunjun atau ini ditampakkan lah. Ditampakakan, ditampakakan ada mendengar bunyi menangis di sini. Oh, iya. Nah, rancak tuh mendengar bunyi orang menangis. Oh, iya, iya. Bunyi orang menangis. Tapi amun kita telusuri, kita cari, kadada. Oh, iya, iya. Amun takabelujuran dasar batimbul hari garimis-garimis tuh. Kalau pian pang rancak bila lewat sini nah, merasa lah istilahnya ada apa? Rasa merinding. Oh, merinding lah. Iya, asa ada yang lewat, asa Ada yang lewat lah. Tuh waktu pian apa semalam tuh jadi ke sini? Tuh maunjun. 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 Oh. Karena orang dari Kalimantan Selatan tuh kebiasaan orang rancak maunjun. Maunjun itu kada ada yang namanya pagi, malam-malam. Malam inilah kayaknya apa namanya, ikan atau iwak jar urang tuh, kalau Banjarnya kan iwak, iwak-iwak istilahnya kayak haruan, itu papuyu, itu seringkali apa? Mengeluar. Mengeluar, ya menampakkan sama yo menampakkan mah. Nah, kita duduk nih pang apa nih namanya nih? Pinda bagus nah. Ini nang kita duduk nih ngarannya apa jar kita tuh? Pintu air. Oh. Pintu air karena di sini bakas sungai. Ya. Sungai ganal, lalu pembagian banyu jar orang tuh ka sawah, ka paumaan. Ini memang di sininya bahari itu memang sungai ganal. Inggih, kelihatan. Sungai ganal, kawa bajukung piung lah ngarannya tuh, kawa bajukung piung. Nah, ini. Ini bujur nih. Di sini hawanya ada, Bang ai. Oh. Posisi kalau ulun lihat kan bujur ya pian ini kayaknya istilahnya kan sungai. Jalan. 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 Jalan kayak segini, Pintu gerbang gitu kah, Mang? Kayak bentuk Atau portal kaytu, Bang? Ada portalnya, Bang. Oh, ini. Ada portalnya. Portalnya ini ya posisinya di sini. Tapi yang ulun lihat tuh ada pang di ujung sana tuh tadi. Inggih, inggih. Tapi kena aja kita melihati, kita bakisah dulu apa yang Kejadian, kejadiannya dulu. Yang di luar nalar itulah di sini, inggih. Nah. Ini nih pintu air ini emang lah kita lumayan tadi jalannya ke dalam sini. Dalam sini ada kampung atau apa, Mang? Di sini kadada pang kampung. Ya. Inggih. Berarti di muka sih tadi. Di muka tadi aja. Di sini ngarannya simpangan. Oh, simpang. Simpang tiga. Simpang tiga itu pembatas banyu. Iya. Simpang tiga pembatas banyu di sini. Tarakhir banyu batamuannya di sini. Oh. Baik arah hulu atau hilir. Nah, di sini. Berarti cucuk ai, Mang Sahli ai. Ya. Di sini nih kan model seperti segitiga biru kah? Nah, iya, itu. Nah, kalau jadi kan istilahnya ada jalur-jalur yang orang luar masuk atau orang dalam masuk. Kita kan kalau nya sekedar melihat ini kan kayak biasa, tapi kalau nya orang kampung sini aja merasakan sudah apa nih hawa-hawanya. Tadi kan kita lewat sebenarnya ada merasakan. Kita merasa aja, iya, nah, merasakan. Jaga. Nah. Bulu awak sudah naik. Oh, udah nanti. Awak sidinnya sudah merasakan dah. Karena nggih, bujur jar pian tadi. Cucuknya nih jam berapa nih? Jam 12-an ada dah ya lah. Jam 12. Jadi di sini kita maanuakan, mauraiakan Inggih. Kisah. Nah, ya, kisah yang dahulu tuh kisah dahulu. Kami nih. Tuh, Oh, astagfirullah. Tuh ada kuburan banyak di sana. Nah. Oh, di belakang situ. Di belakang sini kuburan. Kuburan urang-urang bahari nang kada tahu jati dirinya, nang kada tahu istilahnya keluarganya siapa, apa itu ininya kada tahu di sini. Oh, itu waktu zaman gerombolan tuh. Waktu zaman gerombolan. Kira-kira waktu zaman gerombolan tuh mun sudah meninggal urang tuh, Iya, iya. Ketuaan dikubur aja lagi di sini. Maksudnya zaman gerombolan nih kan teman-teman kita di sana kada tapi tahu tuh apa tuh, Pak, Mang. Gerombolan ini bakas jagau-jagau urang bahari, kumpul dari Sungai Tabuk, kayu kacang ngarannya di sini. Iya, iya, iya. Gudang hirang. Gudang hirang. Gudang hirang. Oh, ini bubuhan yang sakti-sakti berataan. Berarti tempat sini kalau dulu tuh pelarian lah. Pelarian. Jadi tempat pelarian memang lah. Oh, inggih. Pelarian di sini. Di sini sebenarnya bahari itu pohon ganal-ganal di sini. Oh, inggih. Pohon nang ganal nang kada kawa urang, cuma nang kawa dilalui ini cuma bajukung aja ngarannya di sini. Oh. Makanya nang ngaran sungai apa jar kita tuh, Sungai Lulut, Sungai Tabuk itu tempat urang bajukung aja. Kada ada jalan nang kita jalan darat nih, ini kada ada. Oh, inggih, inggih. Nah, itu menurut pedatuan dari urang sini bahari itu. Inggih. Berarti di sini ada simpangannya tadi tuh, Mang lah, ada hulu, ada hilir, malah sini fokusnya, Mang lah. Di sini baik itu gerombolan dari Sungai Tabuk ke sini. Ke sini. Baik itu gerombolan dari Sungai Lulut di sini. Baik itu gerombolan dari apa jar kita nih di sini di Sungai Hirang. Gudang Hirang. Gudang Hirang. Di sini semuaan di sini. Artinya waktu zaman itu tuh bagiannya bejukung bekolotokan. Bajukung bakolotok. Nah, bajukung bakolotok di sini. Karena ini sudah bahalus karena irigasi itu Irigasi turun. Itu pang yang kalau kita lihat kenapa sungainya bekecil. Tapi kalau yang di sana tuh bujur pang tadi ada yang kuburan-kuburan tuh di ujung sana, tapi satu pal lah. Kurang lebih 500 meteran. Meteran. Nah, amun kita sampat, kita kawa melihati di situ. Nang kuburan kain kuning, urang-urang bahari. Tapi bisa dijalani lah. Bisa berjalan batis saja pang di sini nah. Oh, Karena kawa apa jar kita tuh berkendaraan. Posisi jalannya nang ini nah. Ini pas banyu naik nih, Mang lah. Pas banyu naik pasang nih. Inggih. Bahkan di sini dahulu kita mendengar kisah maantar mayat bejukung. Ada nang berapa tumpukan mayat. Nggih, nggih, nggih. Oh. Bejukung maantar. Memataknya ya di kuburan situ tadi tuh. Oh, di belakang kita nih, Mang lah. Di belakang nang kada betuan tadi si A si B itu. Nah, urang jagau-jagau bahari itu kan memang kada handak ditampakakan. Iya, bujur. Kada handak ditampakakan, amun aku dikubur, kubur aja di tangah hutan. Ini hutan baharinya di sini. Oh, ini. Wahini banar. Wahini memang lah dikelola jadi kayak pehumaan. Nah, jadi pehumaan karena kemanusiaan sudah kebanyakan urang. Makin mano, nah, makin merinding datang. Naik nih, Mang lah. Iyalah. Cagatan. Nah, ini seberataan cagatan nih. Yang apa dikisahkan bubuhannya ada melihati sudah bekisah nih. Balum dibukakan lagi portalnya. Hanya kita bekisahan ya teh. Inggih. Nah, apalagi yang dibukakan, artinya kan kita berkisah ini ja bubuhan para alam itu kadap tuh. Bagian sana tuh terganggu kah, Mang, keberadaan kita di sini atau kayak apa tuh, Mang? Kalau kita bercerita tentang beliau yang itu istilahnya yang baik, malahnya suka lah. Suka aja. Oh, inggih, inggih. Tapi kalau nya mengganggu tuh kan kayak istilahnya mencaci, menghina. Nah, di situnya kada suka ya, itu rancak diganggunya. Sebenarnya kita tuh nalah kenapa orang tuh ditampakkan, karena apa? Wani menantang. Oh. Ditantang-tantang. Eh, atau sini ya. Berbuat yang negatif ya, gitu, Mang lah. Tapi kalau nya anu biasa, istilahnya kan, oh iya lewat. Ya itu jar urang bahari itu bila handak lewat tuh Assalamualaikum. Permisi ya lah. Permisi. Ya, datu-datu umpat permisi. Handak ke mana aja kita harus bepadah isinya permisi. Nah, alhamdulillah kan bubuhannya nih datang melihati bubuhan kita, kayak istilahnya kan kekanakan-kekanakan gitu lah, ada melihat kayak kita main syuting juga, Bang, istilahnya kan kita bagai kita. Tapi orang lain kada tahu nih. Kan kita aja, tapi seberataan merasakan loh. Kita merasakan terus, nah, timbul terus. Ngerasa, nah ini udah ada naiknya, udah naik. Datangan. Ini handak melihat, handak tahu. Iya, menceritakan. Nah, apa pulang itu? Nah, di sini nah. Nggih. Ini nang pakumpulannya nih di pohon apa jar kita tuh? Oh, di belakang. Rumbia. Rumbia. Nah, pohon rumbia. Tuh, teman-teman, di belakang sini ada beberapa pohon. Itu beberapa pohon. Rumbia tuh. Ya. Rumbia urang bahari. Bahkan kada ada nang waninya urang maunjun ke situ. Amunnya ke situ bisa kada kawa bulik. Nah, ini pohon rumbia nih, nah. Ini kada bajalan, kada kawa dijalani. Oh, inggih. Urang handak banyubarang tuh bajukung kada kawa, inya kada handak Seandainya didatangi. Banyu Itu peninggalan waktu zaman gerombolan kah? Zaman gerombolan, memang dari gerombolan bahari itu. Oh, tapi kita kada kawa ke situ, Mang lah. Kada kawa. Nah, ada rumah urang ini cuma lampau aja nih, lampau urang pahumaan. Di belakang nih. Itu. Bahkan nang kita duduk ini, Inggih. nang kita nih diulah urang anu nih, Iya. pintu banyu nih, ini bekas banyak bekas kuburan. Kuburan sih lah. Kuburan. Itu kayak yang nih simpangan tadi, Mang lah. Iya. Makanya pas diandak pawang sini diolah pintu airnya, Mang lah. Pintu air. Oh, karena sini pembagian banyu. Pembagian. Oh, iya. Pembagian banyu, pembagian pertemuan bubuhan nang jagau-jagau. Inggih, asal mulanya, Asal buhan gerombolan, Inggih. bubuhan wani-waninya, iya di sini, di simpangan sini. Pertemuannya aja kayak kita tuh ibarat tuh pertemuan, pertemuan apa jar kita tuh, pertemuan handak bermuda istilahnya. Bermuda. Nah, di Nah, sini sama ini kumpulannya gitu. Kumpulan. Itu kayak lain hawanya sini, Mang lah. Hawanya lain. Nah, ini nang rancak timbul tuh ya bebinian di sini. Nang kalikik-kalikik tetawa. Nang katuju mengganggu tuh pang urang nang maunjun tuh, nang bukah, nang kada karuan tampuh bukahan. Nah, ini ya rancak duduk di higa-higa sini pang nah. Melihati di sini. Nah, kayak kita jua tuh. Inggih. Tapi pernah makan korban kah, Bang? Di sini kalau menurut sejarah tuh memang dahulu tuh memang kada biasa, Bang. Oh, inggih. Makan korban tuh kada pernah. Inggih, inggih. Soalnya di sini kan kada tempat badarah, kada. Oh, iya. Kada tempat pembunuhan tuh kada, cuma tempat perkumpulan aja. Tempat pertemuan lah. Tempat perkumpulan aja. Artinya kan tempat ini dijadikan bubuhan perombolan atau istilahnya yang orang yang sakti-sakti. Sakti-sakti Nah, aja di sini. Dikumpulkan Kumpulakan di sini. Habis itu kan memberi siasat ke Siasat. istilahnya untuk perjuangan kan segalanya kan Iya. di sini. Di sini. Nah, artinya kan di sini sebenarnya, Bang ai, kayak bentuk apa-apa itu sebenarnya tahunya situ pang, Bang ai. Nah. Tapi kan kada kawa kita Kada kawa. Apa namanya, menjalani. Menjalani. Ya, karena dalam tuh ke sini. Ini pas Pas banyu airnya lagi naik. Iya, banyunya dalam sinian. Seandainya banyunya surut atau musim kemarau, Nah, kita bisa datangi sana. Daripada kita beresiko sampai ke sana basah kuyup. Iya. Kada kawa lagi. Apalagi di sana kan ada sosok ular, Ular. Sosok Sosok ular yang ada. Ya. Ada. Ular malah. Ada ular. Oh, inggih. Kepala ular tuh kayak apa? Manusia. Ada pernah menampakkan jua kah, Mang? Biasanya ular tuh kalau nya sarik, Inggih. Kada katuju dua urang tuh nya batimbul. Nah, batimbul ular tuh. Iya tadi ular tadi kita nang ngarannya apa jar kita tuh ular nih tadi iya nang menyasatakan kita. Ya. Kita maumpati alurnya ular nih ke mana? Kada tahu nang kita umpati nih alur ular. Nah itu nang banyak sasat nang kada wani kada kawa bulik lagi. Oh, berarti pernah jua kah urang masuk ke dalam sini bisa kada kawa lagi keluar, pernah tuh, Mang? Pernah kejadian, tapi nang ngaran urang banyak nang tahu jua di sini. Ah, inggih, inggih. Dikiau ujar urang bahari itu kan apa aja kita menggadah nyiru. Oh. Nah, urang bahari itu pakai nyiru. Menggadah nyiru. Waktu itu urang tuh maunjun. Inggih. Iya, iya. Maunjun kada baparmisi, ah kada papa ujar urang tuh. Aku kada batakutanan. Iya. Menantang. Menantang. Ah, inggih. Ya aku mencari iwak sini. Siapakah nang datang ujarnya. Ya, inggih, inggih. Lalu takabalujuran. Inggih. Kamalaman kamalaman kanyamanan basisit menyisit iwak tuh tarus. Karamian lah. Karamian sakalinya dasar diganggunya. Inggih. 3 hari dikira urang kampung ni mati. Tuh bunyinya ada, Bang, Bang. Tadi. Nah, tuh. Dapatnya di mana? Di galangan pohon pisang, oh, baliir awak. Iya. Disembunyikan. Disembunyiakannya. Ya, itu yang namanya hantu sulu. Nah, hantu sulu ya urang tuh, yang di leher di ininya isapnya. Nah, diisap. Berarti disembunyikannya malah, tapi untung dapat ja, Mang lah, iya, bagian kampung mencari begandang nyiru lah sambatannya lah. Nah, itu. Jadi begandah nyiru itu kan dalam istilahnya nang kayak kita betulak bala. Oh, iya, inggih, inggih. Kita bulikakan. Oh, iya. Kita bulikakan nih, nah jangan sampai hilang sama sekali. Untung masih ada nyawa lagi. Itu gin lamah. Ditakuni kada tahu lagi ke mana ikam arah tujuan. Inggih. Diapai itu ini lagi. Nah, lawan pulang tadi kisah di dalam apa tadi nang andakan iwak tadi. Inggih. Daun hibak. Oh, iya, padahal tadi maunjun keramian. Maunjun rami. Inggih. Daun karing nang banyak. Sakali dilihati daun karing aja. Inggih. Itu pang nang yang pernah kejadian. Yang pernah kejadian tuh. Oh, inggih. Makanya kalau nya sudah jam 8, inggih, ke atas tuh, nah melihat aja kalau kadada manusianya lagi di sini. Sunyi. Sunyi. Kadada sama sekali. Lain pang. Kadada. Hawanya lain. Mungkin kalau nya sudah kita malam itu udah wah sanja aja sudah. Oh, ada simpun dah lah. Simpun dah. Nah, kita aja, Bang, yang ke sini nah. Inggih, makanya am. Jadi tim Alam Kadap ada mendapat info ada di salah satu kabupaten Banjar, ya, ada di got, ada kejadian yang aneh-aneh, makanya kami datang ke sini. Nah, pas lawan Amang Isal sama Alpi. Alpi, nah, ini kan menceritakan yang kejadian yang ada di sini. Kampung sini. Jadi kami berbagi cerita di sini. Iya. Nah, jadi kalau yang kada tahu jadi tahu, yang tahu lebih tahu jadinya. Inggih. Ini pian bukakan kah atau apa nih, Mang? Kalau sudah kita anu kan nanti ulun bukakan, kita lihat, Bang, kalau ada yang ada sosok ular ya, tadi sosok kan. Ular apa aja. Inggih, wanita. Inggih. Tapi kalau nya ada lagi cerita kan kita ceritakan dulu. Kalau sudah tidak ada lagi, hawa-hawanya sudah naik terus. Inggih, ini tempulu hawanya ini, iya, pas nih masalahnya pas persimpangannya nih banyak, iya, pertemuannya, iya, nih. Ya, pas kita. Apa jar urang tuh tusuk sate kah? Nah, tusuk sate. Nah, ilmu tusuk sate. Di sini nih dangsanak kita nih, iya, ya. Iya. Inya katuju maiwak. Maiwak tangah malam jam berapa, jam berapa aja inya. Nang kuburan panjang di mana di sini? Anu. Situ jua. Nah, oh, di belakang situ jua lah. Kuburan panjang. Perlu kita ziarahi pang sebenarnya, Bang, lah. Iya, tapi perlu pas kita lokasinya, lokasinya dalam. Pas banyu naik, banyunya pasang. Naik pasang. Itu pang kapan-kapan kita akan di sana. Apalagi itu pernah didatangi tertinggi kita di Kalimantan Selatan. Wah, itu keren tuh. Kalau sudah tertinggi kita beelang ke sana jua, ada sesuatu, artinya tempat berjuang pejuang kemerdekaan bisa di sini. Kalau ini sudah sampai situ, bagus kita bisa kena tim Alam Kadap. Coba berziarah kena. Berziarah, bukannya kita menggali orang yang situ, tapi kan orang pejuang-pejuang itu banyak rata-rata kan di pedalaman, di hutan, dia akan mengasingkan, kayak sejenis wali-wali pasti mengasingkan, bukannya dia menampakkan, tapi dia mengasingkan dulu, karena ada satu pihak yang akan dimimpiinya, diberinya wangsit kah atau diberinya dimimpi itu yang akan dinamai. Nah, kalau kita hanya sekedar apa namanya, menceritakan. Menceritakan sampai apa namanya, kita ziarah, kita doakan. Dan kan kalau tim Alam Kadap kan rata-rata kan kita doakan semoga arwah-arwah itu apa namanya, diterima sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ini hawanya makin naik loh. Makin naik. Ih, hawanya makin naik nih. Nah, kita tak merasa pinanya bebinian tuh pina kaya cukung aja, ada aja nih. Ada lah. Ada bebinian tuh, coba tetawa senyum. Inggih. Tapi muha tuh pina kalat, kalat kusam kah jar kita tuh. Inggih, inggih. Modelnya tuh berdarah kada kaya itu, budi kaya pucat. Pucat. Kosong pikiran, entah kaya apa bebinian awal mula maasal tuh kita kada tahu. Oh, sejarahnya tuh, Bang, lah. Sejarahnya timbul tuh, ada timbul aja ada bebinian tuh. Oh, inggih. Nah, kebiasaan kalau nya bebinian nih nya katuju di padang banyu nih. Nya handak berarandam kah. Iya, inggih. Nah, kaya bidadari jua tuh. Oh, nah, inggih, inggih, bujur. Kalau Alpi pang, pengalaman pian waktu mencari iwak nih ada jua kah kena ganggu makhluk asal di sini? Asal. Ada, ada aja pang di sini. Di sini rancaknya lewat-lewat sini kan, Munjun bulik. Bulik Munjun kan lewat sini. Ada aja. Itu menampakkan wujud kah atau mendengarkan suara? Suara aja. Oh, suara. Inggih. Apa ekspresi pian tuh? Bukah kah atau santai aja? Santai aja. Ah, inggih, santai aja. Kayaknya pian kada mengganggu jua ya lah. Iya, iya. Oh, inggih, inggih, bujur. Kan sudah dipadahi lo tadi, kalau kita nih istilahnya dengan baassalamualaikum. Iya. Istilahnya kan edukasinya kan gitu, Bang. Iya. Kita memberikan namanya ke pembelajaran orang itu apabila kalau istilahnya tempat yang angker, tempat segala macam, kuncinya satu, apa, baassalamualaikum, minta izin. Minta izin. Karena kalau yang kita tantang pasti rata-rata yang kayak tadi itu kejadiannya, iya, kejadiannya. Nah, teman-teman, kalaunya nanti ke tempat yang angker, misalkan agamamu apa, bacalah dengan ucapan itu di dalam hati dengan bahasamu. Nah, itu jar orang kalaunya dia pasti mengerti. Karena energi negatif lawan energi itu pasti akan tabrakan kalaunya apa namanya, kita menantang. Tapi kalaunya energi itu kalau menantang itu ya biasa aja, lewat aja. Ya, sampai tadi pian lah, sampai melihat aja kada takutan. Kada takutan. Wah, artinya kan kepercayaan tuh ada. Seperti sentar, kalaunya sentar itu kirip, rasanya kurang ada yang dilihat. Tapi kalaunya sentarnya nyarak, jelas, jelas, masih bukah. Nah, sama keimanan seseorang. Kalau keimanan seseorang tuh ditekankan dalam hati, istilahnya dengan bacaan segala macam, pastinya akan takut tuh nah. Nah, itu ya teman-teman, kalaunya ke depan kalau ke tempat yang angker, ucapkan salam, salamnya istilahnya ada assalamualaikum kah, atau istilahnya permisi kah, umpat lewat ya, minta izin, ulun umpat lewat, jangan diganggu, jangan dihau, apa segala macam. Mun bahari itu seperti itu kan rata-rata. Sampai kencing aja kita permisi dulu umpat lewat, kalau anu apa namanya, lewat tuh, kalau dia duduk kah. Nah, itu. Ada apa, hawanya naik, Bang? Kada, pina ada rasa menggawil kita. Oh. Nah, ini sungai, sungai sana. Inggih. Jadi rasa gelisah kita nih hati, kenapa sana? Inggih, inggih. Nah, di sini pang nang orang maangkut mayat. Oh, inggih. Kuburannya aja di situ tadi. Nah, oh, inggih. Kita rasa lain sudah hati ini nah. Inggih. Nah, di sini nah. Nah. Orang membawa bajukung. Dikubur di sana. Inggih. Iya. Supaya si garumbulan tadi kada nang tahunya dipatak di mana. Iya. Rasa ada membisiki tarus di telinga ini. Iya. Kenapa kah? Inggih, inggih. Aku di sini, aku di sini. Nah, itu. ucapkan salam ya. Iya. Mang Saleh. Ini bagiannya ada tangannya lah. Iya, kita bukakan lontarnya, kita bahas assalamualaikum, semoga bisa kawakan atau duduk sini kah atau hawanya naik ke ujung sana, ujung sini pang, Mang ai. Iya. Ih, di belakangnya ada jua. Ada, harus. Kalau hawa situ ulun dulu kada wani, Mang ai. Karena agak ya tempatnya kurang mendukung. Kurang mendukung. Itu. Tapi kan mayat-mayat tadi sampai sini naik ke atas itu lah. Bisa. Sanak lah. Ini mayat nih kada, ini kan kada ada jalan nih. Inggih, inggih. Di sana aja nah ada. Ya. Nah, kan tumpukan, tumpukan istilah alkah. Ya. Alkah tuh kan di sana, ya sekitar 500 meteran dari sini. Nah, di situ begitu mayat diangkat, nah, jangan diangkat. Inggih. Langsung dikubur. Oh, si Jagau anu nih meninggal urang nih aneh. Langsung di situ. Oh, si Jagau anu nih langsung di situ. Dipatak. Tanpa ada itu ini lagi. Kalau binian tadi di situ lah. Kalau bebinian nih kita rasanya di ujung-ujung situ aja nah. Di pisang tuh nah. Iyalah. Iya. Di pisang tuh aja. Pisang tuh. Pisang tuh aja. Oh, yang tadi ada beparak, handak beparak ke sini. Ini, ini, ini. Tapi pina muha tuh pina Iya. Kayak kesedihan tuh. Coba kita Karena kita aja, Bang. Datangi ke sini. Iya. Iya, kita datangi. Kalau nya jar Mang Isal tadi di situ tuh lokasinya, kalau ya ada apa yang komunikasi, bila kada ada komunikasi, main astral aja, Bang. Ya, kita bukakan portalnya. Iya. Kita buka dulu. Iya. Ke sana kah? Ayo kita menuju situ. Salam ya Rasulullah, salam ya Habibullah, salam Nabiullah, salam wali Allah. Salam tarakai papa rabbuka, pintu gaib terbuka. Ya Ashabul Juriyat. Al-Fatihah. Nah, ini kayak mana, Mang Isal? Pintunya sudah terbuka nih, Mang Isal, kayak ini. Nih di atas tadi ini goyang. Ininya ada binatang lah. Nah, dia. Nah, di situ. Oh, ya. Memberi tanda. Nah, goyang pulang. Nah. Nah, hilang. Ini, Bang. Sifatullah, sifatullah, kun, kun. Banyu di sana apa lah? Bismillah, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Min had. Pindah, pindah. Ini, pindah. Ada. Coba tak, coba. Ini.